Mselxir fell-awen ay atmaten d tisetmatin. Anwa deg-wen yettqelliben ad yuɣal d asaɛi? Acuɣef? Tḥesbeḍ ɛni d iṣurdiyen ara k-yawin lefṛaḥ d lehna? Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli lmaḥiba n yidrimen d aẓar mkul ṣṣenf n cceṛ. Wid i ten-itebɛen fetken iman-nsen s waṭas n leɛtab. D tidet ɛni? I kečč a gma yesɛan ayen teḥwaǧeḍ deg ddunit, acu k-ixuṣṣen? Tesɛiḍ axxam lɛali, snat tilawin neɣ akteṛ, axxam iččur d igerdan. Tesɛiḍ mačči yiwet takeṛṛust, lmeɛna snat neɣ tlata, tesɛiḍ tmurt deg-s llant tizemrin, tnuqlin, lxeḍra d lfakya mkul ṣṣifa. Acḥal ixeddamen ay tesɛiḍ seddaw-ak? Lameɛna deg wul-ik yella laẓ ameqqran. Ur tferrzeḍ ara swaswa acu k-ixuṣṣen, acu tettqellibeḍ. Lameɛna tjerrbeḍ tidet yellan deg yimeslayen ay ɣriɣ seg lina, lmaḥiba n yidrimen d aẓar mkul ṣṣenf n cceṛ. Wid i ten-itebɛen fetken iman-nsen s waṭas n leɛtabat. Ay gma, imken tɛeqleḍ ayagi akken tesɛerqeḍ iman-ik mi tḥesbeḍ ad tafeḍ lefṛaḥ d rrbeḥ di cci n ddunit. Ɛni mačči d Ṛebbi i k-isḥersen ad tceɛleḍ lpust tura? Alaxaṭer yesɛa awal fell-ak. Ayla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ayla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɣur Sidna Ɛisa yettdumu kulci. S lmaḥibba. Wid yeɣran Inǧil, ad tecfum ɣef taḥkayt-nni ɣef yiwen urgaz yellan d asaɛi, isem-is Zaka. Ḥeqren-t medden akk, mačči kan alaxaṭer d amkas i yella, lameɛna alaxaṭer ixeddem ɣef ddula taberranit iḥekmen di tmurt, xellṣen-t ad ijmeɛ leɣrama, lameɛna yettaker-asen i medden, nnefṣ deg wayen i sen-yettamer, igar-it i lǧib-is. Akken i yuɣal d asaɛi, d axeddaɛ n numiru 1. Acḥal yellan akken i deg ddunit n wass-agi, ttuɣalen d isaɛiyen s lxedɛa-nsen. Sɛettiben igellilen, yettxellisen s nniya, mebla ma i d-ttarran s lexbar. Amek ara yefṛeḥ bunadem ixeddmen akkenni? Lxatima, argaz-nni yellan d amkas, yeɛni Zaka, yesla aṭas iberdan ɣef yiwen isem-is Ɛisa, d nnbi ay cekkren medden akk mi ixeddem lxir. Mi yesla, ikeččem-d ɣer temdint anda i yezdeɣ, yebɣa ad t-iẓer. Mi la d awezlan, ur yeẓri walu si lɣaci i s-d-izzin, yuzzel ɣer zdat, yuli deg ṭṭejra ad t-iẓer, imi ssin ara iɛeddi. Mi yewweḍ Ɛisa ɣer umkan-nni, yerfed s wallen-is, iwala-t, yenna-yas: "A Zaka, ɣiwel, ers-d, alaxaṭer yessefk ad nseɣ deg uxxam-ik iḍ-agi." Dɣa yuɣ-as awal, iṣubb-d, iqbel Ɛisa s lefṛaḥ. Mi walan medden ayagi, zgermuden irkul, nnan: "Amek akka? Iruḥ Ɛisa ad yens ɣer yiwen ilan d amednub am netta?" Ma d Zaka ibɣan ad iqir s ddnub-is, yenna-yas i Sidna Ɛisa: "A Sidi, ttakeɣ i yigellilen nnefṣ n wayla-w, ma ḍelmeɣ lbeɛḍ di kra n lḥaǧa, ttarraɣ-as rebɛa imuren." Ɛisa iẓran ul n Zaka uqbel i d-yekcem deg uxxam-is, yenna-yas: "Leslak yekcem-d ass-agi deg uxxam-ik. Usiɣ-d ad qelbeɣ, ad selkeɣ ayen idɛan." Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Ad tecfum, ccher-agi nesmeyyez tlata leḥwayeǧ ara fehmen ifellaḥen lakked wid merra yesɛan tibḥirt: akal, zzerriɛa, d tamegra. Akal ittemcabi ɣer wul n bunadem. Lukan ihedder Sidna Ɛisa s teqbaylit ass-nni mi yeẓra Zaka, tili yenna-yas: "Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik?" Lameɛna ur yeḥwaǧ ara ad as-isteqsi f ayagi, mi yessen ayagi ayen yellan deg wul-is. Acu yeẓra Sidna Ɛisa deg wul umkas-nni yelsan mliḥ? Amezwaru yeẓra ur ifreḥ ara. Yerna yeẓra ssebba n wayagi, yeẓra lxedɛa i yellan deg-s. Ilha imi yebɣa Zaka ad iẓer Sidna Ɛisa, ulamma yeffer iman-is deg ttejra. Acu ɣef i yebɣa ad t-iẓer? Ɛlaxaṭer ixeṭṭec kan? Imken yebɣa ad t-iẓer imi aṭas i yesla fell-as. Ur yessin ara wi t-ilan. Imken yeḥseb-it d yiwen n nnbi gar 124000 n lenbiya nniḍen. Ur yessin ara deg Sidna Ɛisa ad imlil s yiwen izemren ad ibeddel ul-is merra s tazmert n wawal-is ara ikecmen deg wul-is am zzerriɛa lɛali. Kunwi diɣen, ay atmaten d tisetmatin, ur tezmirem ara ad teẓrem Sidna Ɛisa s wallen-nwen, lameɛna nettɛedday nnubat-agi i wakken ara tfehmem wi t-ilan. Mačči yiwen n nnbi kan, lameɛna d win ittusemman d amsellek d Ssid. Sidna Ɛisa daymi yettsellik, d amsellek n busiya. Ak yaɛfu, ak yaɛfu, ak yaɛfu tura. Siyat-ik ya ten-imḥu, ya ten-ikkes merra. Ak yaɛfu, ak yaɛfu, ak yaɛfu tura. Siyat-ik ya ten-imḥu, ya ten-ikkes merra. Nhedder ɣef wakal ilan d lmital n wul. Tura nmeyyez ayen i s-yenna Sidna Ɛisa i Zaka amkas-nni ɣef i awen-ɣriɣ. Am akken i d-yekcem zzerriɛa deg wakal, tettarra lfakya, akkenni ayen i s-yenna Sidna Ɛisa i uxeddaɛ-nni, ibeddel-it yiwet tikkelt i dayem. Sidna Ɛisa yessawal-as s yisem-is, yenna-yas: "A Zaka, ɣiwel, ers-d, alaxaṭer yessefk-iyi ad nseɣ deg uxxam-ik iḍ-agi." "Amek i yessen isem-iw?" i d-yenṭeq Zaka s lewhama. "Amek? Deg leɛmer i t-ẓriɣ armi d ass-agi." Kečč, kemmin yettmeḥsisen, Sidna Ɛisa yessen-ik s yisem-ik, yessen lḥala-m ay uletma, iḥemmel-iken, yebɣa lxir-nwen. Sidna Ɛisa yenna-yas i Zaka: "Yessefk-iyi ad nseɣ iḍ-agi deg uxxam-ik." Ur iɛerreḍ ara iman-is, yumer-as i Zaka ad s-yaɣ awal. Yenna-yas: "Ers-d syen." Acu k-iqqar iḍ-agi a gma? Ɛni tḥeqreḍ Sidna Ɛisa, tugiḍ ad tamneḍ yella d Mmi-s n Ṛebbi i d-yusan ɣer ddunit ad k-iqelleb, ad k-isellek? Sidna Ɛisa yeqqar-ak-d: "Ṣubb-d syen, berka lḥeqran-agi, ḥemmleɣ-k. Ɣef wayagi i d-usiɣ ad k-sellkeɣ, ad k-heggiɣ i wass-nni mi ara tbeddeḍ zdat lxaleq-ik." Aytmaten d tisetmatin, yettwakteb ɣef Sidna Ɛisa, yessanez iman-is, yerra iman-is d amedwaɛ armi d lmut. Daymi i t-yerfeɛ Ṛebbi nezzeh, yefka-yas isem ilan sennig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem n Ɛisa ad teknu mkul tagecrirt deg igenwen, ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa, kul iles ad iqir s Ɛisa Lmasiḥ, d netta weḥd-s ay d Ssid, i lɛaḍima Ṛebbi Baba-tneɣ. Ataya imeslayen d ixemmimen i d-izreɛ Sidna Ɛisa deg wul n Zaka, deg wul-ik iḍ-agi a gma, kemmini a weltma. Acu d lfakya ara d-yerr zzerriɛa-nni s yafsawen? Acu yexdem Zaka mi s-yumer Sidna Ɛisa ad d-yers si ṭṭejra-nni, ad t-yawi s axxam-is? Ɛni yugi? S lewhama iṣubb-d bihenfi, isekcem-it s axxam-is s lefraḥ. Ma tesliḍ i ṣṣut n Sidna Ɛisa iḍ-agi, ma yezreɛ deg wul-ik zzerriɛa izemren ad yeggem ɣer tudert n dayem, aɣ-as awal tura. Ur ttraǧu ara azekka. D Ṛebbi i yesseɛlin Sidna Ɛisa sennig lenbiya d ṛṛusul, ad yili d ameslak n wat ddunit idɛan, ameslak-ik kečč yettqelliben anida ara tafeḍ ayen ara yesseṛwun wul-ik. Iḍ-agi, ma tesliḍ i ṣṣut-is, ur sɣar ara wul-ik. Sidna Ɛisa yebɣa ad yekcem deg wul-ik, deg uxxam-ik. Yebɣa ad ikkes seg wul-ik laẓ-nni i k-ittaɣẓaẓen deg yiḍ deg wass, ulamma tesɛiḍ ayen teḥwaǧeḍ si lxir n ddunit. Win ittuɣalen d amasiḥi, iqqar-as i Sidna Ɛisa: "Kcem deg wul-iw, kcem deg uxxam-iw. D kečč ara d-yuɣalen tura d lemɛellem deg wayen irkul sɛiɣ." Imiren ara tebdu tamegra. Zaka, mi d-isekcem Sidna Ɛisa deg uxxam-is, yenna-yas: "A Ssid." Wid akk illan dinna slan-as-d, ula d wid isgermuden. Ittwakteb: "Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥḥi-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tuselkeḍ." Imiren mi isemma-yas Ssid i Sidna Ɛisa, acu d-inna? Yenna-yas: "Ttakeɣ i igellilen nnefṣ n wayla-w. ma ḍelmeɣ albaɛḍ i kra n lḥaǧa, ttarraɣ-as rebɛa imuren." Armi d ass-nni Zaka yuker-asen i igellilen. Lameɛna mi d-yuɣal d lexleq ajdid deg Lmasiḥ, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin, ibeddel tikli. Sidna Ɛisa yefṛeḥ mi yeẓra acḥal i ibeddel Zaka. Ula d Zaka yefṛeḥ. Wid i yeḍlem feṛḥen, mebla ccek. Ula d lmalayek n Ṛebbi feṛḥen, imi awal n Ṛebbi yeqqar-aɣ-d yettili lefṛeḥ deg yigenni mi ara itub yiwen umednub. Sidna Ɛisa yenna-yas i Zaka, ass-agi i d-yekcem leslak ɣer uxxam-ik, yerna awal nniḍen. Ur t-ɣriɣ ara seg lina, mi bdiɣ nnuba. Yenna-d ɣef Zaka, wagi d mmi-s n Ibṛahim. Tfehmem lmeɛna n wawal-agi? Ula d kunwi tellam d dderya n Ibṛahim s laṣel-nwen. Lameɛna ma nebɣa ad nili d arraw n nnbi-agi mechuren s tidet, isefk ad nexdem akken ixdem netta. Mi s-yumer Ṛebbi i Sidna Ibṛahim ad ixdem kra neɣ kra, dima yuɣ-as awal imir-nni, ɣas yewɛer ubrid. I kečč, kemmini, ikcem-d leslak iḍ-agi deg uxxam-ik? Tessekcmeḍ Sidna Ɛisa deg wul-ik, neɣ teqqareḍ arras nniḍen? Ur ttagad, ad sgermuden medden, meɛna ad tafeḍ Sidna Ɛisa weḥd-s i izemren ad isseṛwu wul-ik, wul-im kemmini diɣen ay uletma. Iṣurdiyen, ddin, ṣṣeḥḥa, isem lɛali, ur sseṛwayen ara wul n bunadem. Baba iheggan leqraya-agi, nekkini i tt-iɣran. Wid merra icehden saɛa saɛa ɣef laman-nsen deg nnuba-agi, njerreb akk tazmert n Sidna Ɛisa ad aɣ-d-yefk leɛfu, lefṛaḥ d lehna yettdumun. Mačči d lekdeb. Isseṛway wul, win i d-ittasen ɣur-s ad yaf leslak. Iḍ-agi, ma tesliḍ i ṣṣut-is, ur sɣar ara wul-ik. Ur sɣaret ara ulawen-nwen, ay atmaten d tisetmatin, ɣef win yebɣan ala lxir-nwen. Ma tcedham lɛafya d lefṛaḥ, asemt-d ɣer tura, ɣer Sidna Ɛisa. Ya wigad icedhan aman deg unebdu, ya wigad imennan ad afen leɛfu, ya wigad icedhan aman deg unebdu, ya wigad imennan ad afen leɛfu. Yella leɛfu n lbaṭel ɣer Sidna Ɛisa, leɛfu-nni ikemmel, ad t-id-ifk ass-a. Lḥedd i d-iteddun d nnuba taneggarut deg ufessel n ccher-agi. Ad nmeyyez yiwen yesɛan tazmert, iǧhed, yesɛa afus, lameɛna ixuṣṣ, ur ifreḥ ara. Ihi mlilet yid-neɣ i nnuba-nni ass icban ar ass-agi. Aṭas ayagi ay tettḥessisem i nnuba lexbar n lxir, lameɛna deg leɛmer i aɣ-d-tketbem. Acu ɣef ur tettaddameḍ ara s stylo tura, a gma, alaxaṭer nebɣa ad k-nissin. Ccher-agi llant snat tektabin ara nceggeɛ i wid ara ɣ-iketben. Tamezwarut isem-it Bdu ddu. Tektabt-agi tessefhem-aɣ-d amek nezmer ad neddu tikli tajdiṭ deg ubrid n Ṛebbi. Tektabt nniḍen isem-is Je marche avec Christ. Ketbet ihi i Ccix Ɛli, win iheggan leqraya-agi, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret snat tektabin ɣef yawen nxebber di ccher-agi n ctember. Ketbet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lefṛaḥ. Azul fell-awen.